Aujourd'hui, je vais te lire le mythe de la fondation de Marseille d'après Justin dans les œuvres complètes de Cornelius Nepos, Quinte Curs, Justin et Alii, direction M. Nizar, édition Firmin Didot, 1871. Livre 43, extrait du chapitre 3. Sous le règne de Tarquin, de jeunes phocéens partis de l'Asie arrivèrent à l'embouchure du Tibre et firent alliance avec les Romains. De là, naviguant vers l'extrémité de la mer des Gaules, ils fondèrent Marseille entre le pays des Liguriens et les sauvages populations gauloises et firent de grandes choses, soit en se défendant contre ces barbares, soit en les attaquant à leur tour. Resserrés dans un étroit espace, sur un sol aride, les phocéens étaient plus marins qu'agriculteurs. Ils vivaient de la pêche, du commerce, souvent même de la piraterie, qui alors était en honneur. Aussi, n'ayant pas craint de pénétrer jusqu'au dernier rivage de cette mer, ils arrivèrent à ce golfe de la Gaule où se jette le Rhône. Séduits par la beauté des lieux, ils en firent à leur retour un si brillant tableau qu'une grande partie de leurs concitoyens voulut se joindre à eux. Les chefs de l'expédition furent Simos et Protis. Ils se dirigèrent d'abord vers le roi des Ségobrygiens, nommé Nanus, sur les frontières duquel ils voulaient bâtir une ville, et lui demandèrent son amitié. Ce roi préparait alors les noces de sa fille Gyptis, qu'il devait, suivant l'usage de ces peuples, donner à celui qu'elle choisirait au milieu d'un festin. Tous les prétendants invités étaient présents. Les hôtes grecs furent aussi conviés. La jeune fille étant introduite, et son père lui ayant ordonné d'offrir l'eau à celui qu'elle choisirait, elle se tourna vers les Grecs, sans jeter même les yeux sur les autres convives, et présenta l'eau à Protis. Celui-ci, d'étranger devenu gendre du roi, reçut de son beau-père le terrain où il voulait bâtir une ville. Marseille fut ainsi élevée près de l'embouchure du Rhône, au fond d'un golfe, et comme dans un coin de la mer. Les Liguriens, jaloux de ces accroissements, harcelèrent ses fondateurs par des guerres continuelles. Mais les Grecs repoussèrent leurs attaques avec tant de succès qu'ils les vainquirent complètement et fondèrent de nombreuses colonies sur le territoire qu'ils leur avaient enlevé. Chapitre 4. Les mœurs barbares des Gaulois s'adoucirent dans leur commerce. Ils les amenèrent peu à peu à quitter leurs usages pour prendre ceux des nations civilisées, et leur apprirent à cultiver la terre, à fortifier les villes, à recourir aux lois et non à la violence, à tailler la vigne et à planter l'olivier. Tel fut alors le changement qui s'opéra dans les hommes et dans les choses, qu'il semblait, non pas que la Grèce eût passé dans la Gaule, mais que la Gaule se fût transportée dans la Grèce. Après la mort de ce Nanus, qui avait donné aux Phocéens le sol de leur ville, son fils Commanus monta sur le trône. Un Ligurien lui dit que Marseille ruinerait un jour ses voisins, qu'il devait la détruire dès sa naissance, de peur qu'elle ne devînt trop forte et ne l'écrasât lui-même. Et pour mieux le convaincre, il lui citait cette fable, qu'une chienne pleine, ayant demandé à un berger une place pour mettre bas, en obtint ce qu'elle désirait. Elle pria ensuite cet homme de lui permettre d'élever ses petits dans cet endroit.
Puis, quand ceux-ci eurent pris des forces, comptant sur leur secours, elle réclama hardiment la propriété du lieu. Qu'il en serait de même des Marseillais, qui aujourd'hui, simples colons, se rendraient un jour maîtres de tout le pays. Excité par ces conseils, le roi tendit un piège aux Marseillais. Le jour de la fête des Florales, il envoya dans la ville une troupe d'hommes braves et résolus demander l'hospitalité. D'autres y furent transportés dans des chariots couverts de joncs et de feuillages. Lui-même se cacha avec son armée dans les montagnes voisines, afin de surprendre la ville pendant la nuit, lorsque les émissaires lui en auraient ouvert les portes, et qu'elle serait ensevelie dans le vin et le sommeil. Mais une femme, parente du roi et maîtresse d'un jeune grec dont la beauté l'émut de compassion, lui révéla le complot, et, au milieu de leurs embrassements, le conjura de se soustraire au danger. Celui-ci en informa aussitôt les magistrats. Le piège ainsi découvert, les Liguriens épars dans la ville furent arrêtés, et les autres saisis sous les joncs qui les cachaient. Tous furent égorgés. Les embûches du roi furent tournées contre lui. Il y périt avec 7000 des siens. Depuis ce jour, les Marseillais ont maintenu l'usage de fermer leurs portes aux jours de fête, de veiller, de poster des sentinelles sur leurs remparts, de reconnaître les étrangers et de garder leur ville en temps de paix avec autant de soin qu'en temps de guerre, tant les bonnes institutions se perpétuent chez eux, moins par la nécessité que par l'habitude de bien faire. Chapitre 5. Ils eurent ensuite, avec les Liguriens et les Gaulois, de grandes guerres qui suivirent de nombreux succès, rehaussèrent la gloire de leur cité et rendirent le nom des Grecs fameux parmi leurs voisins. Des barques de pêcheurs enlevés furent une cause de discorde entre eux et les Carthaginois. Ils les battirent souvent et ne leur accordèrent la paix qu'après les avoir vaincus. Ils firent alliance avec les Espagnols, observèrent fidèlement le traité conclu par eux avec Rome naissante et fournirent scrupuleusement des secours à leurs alliés dans toutes leurs guerres. Ces succès augmentant leur confiance, ils s'assurèrent la paix avec leurs ennemis. Marseille florissait donc par sa renommée, par ses richesses, par sa puissance qui s'accroissait tous les jours. Lorsque les peuples voisins se liguèrent tout à coup pour la détruire, pour étouffer cet incendie qui les menaçait tous. D'un accord unanime, ils prirent pour chef Catumondus, un des petits rois de ce pays. Il assiégeait la ville avec une nombreuse armée de troupes d'élite lorsqu'il fut épouvanté, dans son sommeil, par l'aspect d'une femme irritée qui se disait déesse et qui lui fit faire la paix avec les Marseillais. Il demanda donc à entrer dans leurs murs pour y adorer leur dieu. Arrivé au temple de Minerve, il aperçut sous le portique la statue de la déesse qu'il avait vue en songe, et s'écria que c'était elle qui l'avait épouvanté dans la nuit et qui lui avait ordonné de lever le siège. Il félicita les Marseillais de l'éclatante protection que les dieux leur accordaient, offrit un collier à Minerve et jura aux habitants une éternelle amitié. Cette paix conclue et la sécurité rétablie, des députés de Marseille revenant de Delphes, où ils étaient allés porter des présents à Apollon, apprirent que Rome avait été prise et incendiée par les Gaulois. Ayant annoncé chez eux cette nouvelle, tout Marseillais prit le deuil.
et on rassembla l'or et l'argent, tant du trésor que des particuliers, pour compléter la somme à laquelle les Gaulois avaient taxé les Romains. En reconnaissance de ce service, Rome exempta les Marseillais de tout tribut, leur assigna dans les spectacles une place parmi les sénateurs et fit alliance avec eux en les traitant comme des égaux. Trogue-Pompée, à la fin de ce livre, raconte que ses ancêtres sont issus des Voconces, que son aïeul, Trogue-Pompée, dans la guerre contre Sertorius, reçut de Pompée le droit de bourgeoisie, que, dans la guerre de Mithridate, son oncle paternel commanda sous Pompée la cavalerie, que son père avait aussi servi sous César, qu'il en avait été le secrétaire, l'interprète pour les ambassadeurs et le garde du sceau. Lexique. Protis, nom du chef légendaire des colons phocéens grecs venus fonder Marseille. Gyptis, nom de la fille du roi local gaulois qui épousa Protis. Tarquin l'Ancien, roi de Rome de 616 à 579 avant Jésus-Christ. Phocéens, habitants de la ville grecque Phocée, Phocaia en grec ancien, souligné sur la carte. C'est l'actuelle Fossa en Turquie. Tibre, fleuve qui traverse Rome et se jette dans la mer Tyrrhénienne. Liguriens, ancien peuple établi entre les villes actuelles de Marseille et de La Spezia en Italie, en passant par Gênes en Italie. Ségobrigiens, peuple celtique issu de l'actuelle Valence en France. Carthaginois, habitants de Carthage, près de l'actuelle Tunis. Minerve, nom romain d'Athéna, déesse grecque des artisans, du travail, de la connaissance et de la sagesse, protectrice de Rome. Delphes, ville grecque célèbre pour son oracle, près de Phocée. Apollon, dieu grec de la clarté solaire, de la raison, des arts, musique, poésie. Un tribut, impôt dû par les citoyens et les provinces romaines. Trogue-Pompée, historien gaulois du 1er siècle avant Jésus-Christ. Un aïeul, un ancêtre, comme celui dont Trogue-Pompée porte le nom. Pompée, général et homme politique romain, né en 106 avant Jésus-Christ et mort assassiné en Égypte en 48 avant Jésus-Christ, ennemi de César. Mithridate VI, roi du Pont, royaume au sud de la mer Noire. César, Jules César, général, homme politique et écrivain romain, né et mort assassiné à Rome, 100 avant Jésus-Christ, 44 avant Jésus-Christ. Le garde du sceau, il garde et appose le cachet du souverain.